Gasa iti biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Ditoy drama tayo. Gasa iti biag. Ni Mami, adda iti minuyungan iti sangot ti basit nga altar. Di nalata maiwaksi ti kinaliday na. Ay, tinasayaat kat asitgak. Mami, naunag manan ti pampanunutang. Sikamat gayam, Vanessa, iha. Apay, adda ka din napatang nga ibakaman ako. Awan. Mami, amok kan maimatmatangak ngamin ti kinaliday mo. Iso nga inasitgan ka. Vanessa, anak. Mami, adda tayon iti napintas nga estado iti panagbiag. Gaputa nagturpos kamin kini Manong Aldrin. Kat addaan kamin iti nasaya at apanggedan. Puno day ta, Vanessa, iha. Gaputa amin na masapsapul ko. Kat siya ayat nga ipapaayukin ni Manong mo. Kat, apay nga ron akasta analiday kayo pailaang, Mami. Iha, no may papaan iti panagbiag. Kat aglaplapusanan ti kinaragsak ko. Ngamjaklat tamas baalan tirik na. Tunggal malagip ko Ni Daddy? Ti awanan puso at tao. Amok, anak ko. At umukno sa dilangit ti gurayo iti amayo. Ngablaglag ipam kuma. Nga itilaksid ti amin. Kat isupay laang tinagtaudan nyo. Pudno, Mami. Gaputa isulakat nga ron ti amami. Ngam nagpakaama kadigata kami ni Daddy. Vanessa. Saan, Mami? Gaputa nagbalin ama naging bubukod. Tila ang bukod na apag-aragsakan ti pinampanunot na. Vanessa, anak ko. Binaybayan na ka nga agkatang-katang. Amang isakat iti panagbiag tayo. Arumbang ko mga iso ti mangitakdar. Vanessa, iha. Ladingitak, Mami. Ngam talaga akagurkurak day jay atao. Dinto pulos aglunit ti impalay na asugat iti kaungkak. Kat amok akastamot ti marikrik na ni Manong Aldrin. Pangaasiyo, Vanessa, anak ko. Punasam kuman ti guram iti amam. Diyak amo, Mami. Ngam panawan tulaang ti makasungbat iti dayta. Vanessa. Nay, si kamot gayam, Aldrin apaw. Nakapasyar ka man. Agmanok, Lolo. Mailiwak ngamin ang gangga, Lolo. Isa o pinasyar ka. Total, Sabado matida. Iso nga awan sir ko ito opisina. Ay kitagyaman nakaapaw. Tay may nakbinisita iti laksid ti ano apakakumikumam. Kas na ko nakitain, Lolo. Kailiw ka una yan. Iso nga imay kasi narungkaran. Yan may isa, umay ko kumamat ramanan dagitay kakamkamal adalag, Lolo. Hamumlat ta magagpay siya o nga dulat ta ti makamal ko apaw. Wana, Lolo. Amokmat ka tatunggal Sabado, kit agburak kayo itiramayo. Tuy apok talaga. Mabalin mo mailat na ti gumatang ka nagitila ko alam mo si Jay syudad. Tado betin ti kwarta mapawk. Hanggang haguray ka man. Apay ngagmay-may siya ka nga imay. Di mo mitintugot ti aday kunti inam. Kumusta da betin ngay. No ni Vanessa, Lolo, at the seminar adinarayan na. Kit no ni Mami, nasayat na tamat, Lolo. Ay kit na impagman no kasta apawk. Ngam no maminsan, Lolo, ada pa nagdanag ko kay ni Mami. Kaputan no awan kami akasarsarita na. Pasaray maikulkulay. Kano daduma kay taglulwalatan. Ay,
Ayay na, apo. Amok nga gingga ita. Di na pala na iliw-liwag ti napasamak. Amok na lolo. Awan ngamin anay ti kasjay nga inaramid ti amami. Malaha po. Ti kasayatan nga ramidin yaw. Andi nga hayin nyo lata ti inayaw. Patya kadumteng tumot lang ti gundaway. Ama iliw-liwag na ti amay. Sapay la kuma, lolo. Sapay la kuma. Ne, Vanessa ading ko. Anda ka pa matla dito sa alas. Apa di ka pala naturog kat parbangonan. Kalkalpas ko nga man nga inurnos dagiti paperwork iti dinarayak a seminar, manong. Imayak lang nagtimpla iti gatas nga inumak, sakbay amaturong ka. Kasta ka ni? Wanak lagid din no inururay na ama kasangpet. Kat no parbangonan. Naturugak ko man ano awan ti inaramid ko. Wan gayam, apay a pinarbangon ka mo tan na nakaawid, manong. Naimasan mi tinag-istorya ken lolo. Yan maysa, medyo nawatiwat mo ti biyahe manipod probinsya. Daimbag saan ka nagtuglap bahay ti pa nagmanehok. Ay kat na imbag tanaginiliw kayo a husto kini lolo. Kat, kumusta mo tan ni lolo, manong? Dayjay, nasalon at latamat ni lolo. Among matindag yan iti away. Presko dagiti makmakan. Yan kastamot tindag lolaw. Iso ang napigsalata ni lolo. Kan maysa, awan bisyo na. Ay na, kailiw kulakit nga rod ni lolo. Aw-awisik nga rod itay nga umay kumamot dito'y balay. Iti uray sumagmamanulangal daw. Ngam ko na namat adi na kanu mapanawan nagiti dingwen na. Ala, bayamon manong, tada tayon tulat tati mapan mang sarong karmanan kan kuana. Huwag natin ko. Awan gayam, kumusta ni mami? Kas iti sigod manong, sumurulat ta, ti kinaladingit na no dadduma. Ay, anya lakit din ayan ni mami. Ang mala, ano san talatang anding ayan ni mami, ading? At daak manan dito'y hardin iti sango ti basit nga altar. Kumusta mo't nga taitan ni Gerald? Oh, Gerald, kunak man no adda overtime mo ita. Apay ang nagsapa ka mat asimang pat dito'y balay. Awan, Minerva. Amumutan. Kas may sa direktor iti hospital a pagpapaaya. Ado dagiti papeles nga si Kasuan. Ngam sa nabali. Taimpaimak mo iti assistant ko. Kat nasaya at angarot, tapno makainana ka mat, Dr. Gerald. Sa anak nga ginana. Talaga sa anak ka nag-overtime ita. Iti kasta, may pasyar kayo kadagiti ubing. Anya? Wen, mala. In kakid din pilasan dagiti ubing, tain tayo ag-swimming. Kalpasan na, dumagasta ito iti ayan ni tatang. Iti kasta kita, mapantayo agpuros kadagiti na duma-duma apruta si Jay. Ne, apay, anya ayat ti okasyon, taapay apetat mati pa nagpasyar tayo kadagiti ubing. Kas kalagda na mo. Kanayon mo takas iti aramidin tayo no nawayalakit diti oras ko. Amumat, akas lamang pinsan ama punas ti banog ko. No kadwa kayo kadagiti ubing. Kasjay kami karagsakit. Ngam apay. Apay, Gerald. Anya ti inaramid mo. Mangantayin, mami. Manong, nakaidasara kun iti pamigatan tayo. Wow! Nagimas betan ti pamigatan tayo, ading. Ham and egg.
cheese and bread, sausage ken sauce, at dabay toyo ken bird's nest soup, plus dessert a prutas. Wala, tapno na imas ti panangan tayo. Kan ado ti maipaunag ni mami at araon. Ay na anak ko, anya pa'y laang aya ti panagkunayo kanya. Kano naglukmag akon, takanayon mo't nag-iimas dagiti taraon nga ipapaunag ko. Rumbang lang na salunat kayo, mami. Iti kasta, ket makita yung tupay dagiti agbaling nga puko yo. Nodan pamilyami kinaading Vanessa. Pudno ti kinuna ni Manong Aldrin, mami. Iso akanayon kumaan na salunat kayo. Anya lakit din aya dagiti anak ko. Nagdudungo kayo. Hep. May parit agladingit, mami. At datay ti sangot ti panganan. Luan ni ragsak na ito'y anak ko. Gaputa iti laksid ti inaramid ti amayo. Kat di nak binaybayan. Mami! Saan mo na panunutan dayta? Ala, mangantay kit din. Tadanas kan a pagsasaritaan tayo at talo kada Manong Aldrin, apaman a makal... Naimbag man Minerva, balasang kaw, tanapilit na ka nagiti anak mo nga umay dito'y away nga ayan kaw, bayat ti kaawanda. Imbagak nga rod kadakwada, akabailak mo ti agmaymay sa iti balay. Ngam di damot umanamong tatang. Ay way, balasang kaw, patsik adida ka kanunungan. Ta masigurado ka saan ang maipamaysan ni Aldrin ti mangipaay iti seminar ijay Sibaw. Kastamot laeng kanyo Vanessa amang training ka nagiti empleyadaw. Iti sangay ti kumpanyada ijay Ilocos. Tatang? Apay nga minaya, Minerva balasang kaw. Ta iti lasod ti adun atawain. Kat di mo pa'y mailiwliwag ti amin. Day tangamin ti jak mabubus a panunutan, tatang. Ta itilaksid ti impaay kong ayat. Dungo, kan panang taripato iti pamilya mi. Kat tinalikodan na kami pailaang ni Gerald. Minerva. Kasla namin pinsan anarsuod ti batog ko anupong. Anang itunda kanya kitilimdo. Minerva, balasang ko. Amin na pasamak dito'y lupaw. Kan adda di makagapaw. Kan amin mo't asaludson. Kan adda na isang rat asumpan. Tatang. Wain, balasang ko. Anya ti ambahong. No iti masungan nga aldaw. Kat dumteng tuday ta asumpat, iti nabayagan ako kupikupam asalunson. Amang waknet, iti nang langab alubong mau. Dumteng tupay nga taday tagon daway, tatang. Patib kerem kumalat ta ti pamatim, ken panagtalek mau, iti namarswa. Ta iso amin ti rogay, ken ungto amin abanag, dito'y lubaw. Anak ko. Gerald, si kakadingang paiso. Wen, Minerva, siya ngagpaiso. Si papa kong baba nga adda iti sangwanam. Kau may agkid daw iti pamakawan. Pamakawan? Iti lasod tinumano atawan a panang talikod. Kan panang baybay am kada kami a pamilyam. Naglakam laeng abaliksan ti sao a pamakawan. Amok. Amok nga awan ti umdas anasaya at asubalit. Tinak na aramid. Ngam si dada anak nga umawat iti anyaman adusa. Ngayon kayat nag. Panusa. Ti Diyos laeng ti adda karpungan na amang dusa.
iti asino man aparswa, Gerald. Minerva. Tilang pagsakitan unay tinagam ko. Kat dagiti ado asaludsod. No apay nga inakam tinalikudan, iti lasod ti pamatag nga impaay mi kadagiti anak takan ka. Minerva. Adda dagiti bambanag nga uray kayat mo atog ngaren. Iti kasta, ket saan ko maamapasamak. Ngam talaga saan amaliklikan. Anya ti kayat mo asawan, Gerald. Latingitag. Ngam uray inak ibinsa-binsa dagiti paspasamak ita. Nagrigat kayon iti husto, gapo iti kawan ko. Nang nangruna unay kan ka, tasika tinang ibaklay kadagiti banag arumbang kumaasyak. Oray anyaman tiing ka sa usawang ita. Di mo mapunas dagiti saem anang sukat iti barukong mingagina. Iso mabaling ka di, Gerald. Pumanaw kan. Saan dakan akasapulan iti biyagmi. Manong Aldrin, kitaam ni Mami. Adda manon iti sango ti basit nga altar iti harden. O nading. Ala, bayan tapay lang may sa ijay. Patsak ngagkarkararag manen. Uwan manong, kat makitak mat unay ti kinaliday namanen. Kasta ngamin unay ti sa ibag na itahay, nalpas da nagtungtong kini daddy. Puno na ti kinulamaring. Ngam amom ka di. Abaya ti panagtungtungtung da itay. At dati dakkel ang makagapo. No apay anarabin di dati tinang panaw ko datayo. May salaang ti kahit asawan da itamano. Talaga nga irresponsable nga ama. Kaslasan na kasta ti kay papananti amin nating. Anyat kahit mo asawan, Manong Aldrin. Dahil ti masapul at akwatan tayo ading. No kasapulan na busbusik amin yung urnong ko. Aramidag. Adalakit titisan arumbang ama kagapo. No apay anaarabid ni dati ti kasjay katatayo. Amay, naggapumanan si Kat Gerald. Siguro, naggapo ka manan iti balay ti pamilya man niya. Hoy, oray inkan agsubli kadakwada, nawaya kalat na, saan kan apagtatakkunan? Saan akas karina ti agsubli kadakwada, Tina? Kalpasan tinauntay apanawan, ana ilimad, gapo iti kinadangkok mo. Apay, di ko nam ka di, kat adda pa'y lamabalbalinam, ha? Awanan. Wen, amok nga awanan. Gaputaddan kan ka amin na kinabaknang ko. Nga amok nga isulaan ti inalman ang kanya. Naimbag man taamom, si Kat Gerald. At ikinabak ng mulaan ti inalman na. Patya kalumtuad tumatlaan ti amin at dakas ngayon aramid mo, Tina. Kat dahi tati kanayon ko nga ikarkararag itinamarsoa. Agtal na ka man dita, si Kat Gerald. Amok at dinakbaybayan ti Diyos. Gaputawan pulos nagbasulak. Nga uray itinaminsan. Kat saan ka nang lipot iti asawak. Kaputawan pulos na pasamak iti nagbaitan ta,
iti laksid ti naunday a panawan akaadak iti sidong mo. Ti kunam ka di, kat kayat kumati paikutan kan ka. Ha? Kas na ko nakitayan. Kwartam laang ti kinalay kagumak. Kat itataawanan apulos kinabaknang mo. Gaputan na alak aminan. Nawayakan apumanaw. Amumin ti amin si kababae. Kat masapul nga ikarong ti amin a kinadakas nga inka pinarunay. Anya ti kayat asawan da ito eh? Kan asino kayo? May saka balang kantis a babay. Apay, ti kunam kat saan mi amatakwatan ti amin? Da kami nakitayan ti gobyerno. Ang nagpatulungan ti pamilya ni Dr. Gerald de Jesus. Kasigon iti panag-imbestigar mi. Natakwatan mi ti panangbut-butang mo kenkwa na apatayom ti pamilya na. No saan ngagtulnog kadagiti imparamid mo? Anya? Wan, kat natiliwmatan ti lalaki at tinangdanam amang butbutang kini Gerald. Agraman ti abogado anang proseso iti pan naka-transfer dagiti kinabak ng ti asawakan ka. Oh, Diyos ko. Agiyaman aktay bangag mo dagiti kararag ko. Oh, Minerva. Anak ko. Sabay ko mata mapakawandak ka dagiti adoan nagkurkurangak. Awan ti rumbang nga ikarom kada kami, Gerald. Iti na marswa. Papagayam, ditaan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo. Gasas, iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.